كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Аби Гьурайра айта, 832-нчи гьадисде, 33-нчю гьадис. Оьзюгер Аллагь рази болсун. قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: من جلس في مجلس. Ким олтурса бир мажлисде, сюйсе жыйын болсун, сюйсе уьйде болсун, адамлар олтургъан, къонакълай баргъанда, сюйсе ишде коллегалар булан болсун, не ерде де буса да, сен олтурдунгму адамлар булан? فكثر فيه لغطه. Шонда сёз, бош сёз деген. Кёп болса деген. Ахыратны зат сёйленмеди. Тарыкъсыз дюньяда къайда анекдотлар айтып геле турду. Бола чы. فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذلك. Шо мажлисинден туруп гетгинче, бир-биринден айрылгъынча шо адамлар айтса деген: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Шу сёзню айтса, إلا غفر له ما كان في مجلسه ذلك. Шо мажлисде болгъан не хата бар буса да, шо гечилип тюгюл эсе дей. Шо ерде аз къара, Аллагьу Таала рагьмусу шунчагъа да уллу. Сен шо ерден туруп гетгинче, шуну сен юрегингден айт. Маънасы недир? سبحانك اللهم, Есим Аллагь, сени бары да кемчиликлерден, айыплардан тазалайман. Сен тазасан, Аллагь. Оьрсен. وبحمدك, Аллагьым, сагъа макътав да этемен. أشهد, мен шагьатлыкъ этемен, сенден къайры къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ. أستغفرك, Аллагьым, гечмекни де тилеймен. وأتوب إليك, тавба да этемен. Къыйын зат шу тюгюл чю. Валлагьи тюгюл. Уьйренсе, бир гьыз да ёкъ. Яшлар садикге барагъан, гиччи яшлар уьч-дёрт куплетни уьйренип ала, эки куплетни уьйренип геле ала. Шу бир гьыз затны, шунча Пайхаммар айтгъан гьадислер гючлю, маънасы, гьайсызлыкъгъа къарагъыз, бусурманлар. Нече адам биле шуну? Нече? 100-ден 10 адам билемикен, бир санасанг, поголовно. Валлагьи, мен биле деп эсиме гелмей. Амма сен сав юртну алсанг, гьар 100 адамдан 10 адам биле деп эсиме гелмей шу дуаны. Валлагьи, гелмей. 5000 адам бар буса юрт ичинде, шуну билеген бардыр арасында бир, кёп айтсакъ, 100 адам, тюгюлмю? 150 адам. Уьйренмесек болмай чы. Шу затланы уьйренмесек, биз шюкюр этген боларбызмы Аллагьу Таалагъа? Шолай тазалап юрюп турсанг, рагьат болар. Гьали масала айтайым, къарагъыз, оьзю, муна Умаргьажи билесиз, тюкенигиз бар. Отчётугъуз бар, тюгюлмю? Гьар гюнню отчётун этип юрюп турсанг, валлагь, нечик парахатдыр, нечик арив юхлайсан. Неге билесен, бугюн не болду? Я сав йылгъа къойсанг шу отчётунгну, жумадан жумагъа къойсанг, жыйыла бир аламат заман. Я бу къайсы гюн зат экен, бу кимге бар эди экен? Уже башынг авурма башлай. Шулай дуаны да охуп, гьар мажлисде тургъанда охуп турсанг, гьар гюнагьларынг тазаланып тура. Айтагъаным, духовно сен ону билмесенг де, тазаланып тура. А сен охумасанг булай дуаланы, жыйылып, тёбе болуп, тёбе болуп тура гюнагьлар. О тёбе болгъан зат асават баса, чанг баса. Айтайыкъ гьали барыбыз да: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Шуну дей, сюйсенг, адамланы уьйретмек учун алимлер айта, жамаат булан айта туругъуз дей. Гьали шунда мен гьар сувгъа гелгенни айта турсам, нече адам биле ала, тынглагъанланы да къошсанг. Мунда Пайхаммар айтмады дей, янгыз айтмагъа борч, яда къычырып айтмагъа, яда ичинден айтма. Сен шуну текерен къычырып айтып юрсенг ярай. Эгер, валлагьи, сизден гьаригиз, шу тынглагъанлар да, шу олтургъан заманда, туруп гетгинче къонакълай баргъанда, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Къабул садагъа болсун, Аллагь рази болсун, иншааллагь, дагъы да гёрюнербиз деп гетсенг, уже шону булан чы яйылагъан. Асгьабалар шу бу олтургъан заманда шу бир сама Пайхаммарны гьадисин айтып, яда бир дуа этип, бир яхшы зат эсгерсенг, муна шо баракат бола дей Пайхаммар гьадисде. Аллагь эсгерилмеген мажлис гьёкюнчлюк бола деп айта. Шу Аллагь эсгерилмеген дегенде динни гьакъында бир зат да сёйленмеди. Гьатта сен уьюне биревлени къонакълай баргъанда да, гёрдюнг, уьюнде илинген уллу картиналар бар, масала, яда уллу аювлар бар этген яшларына деп салгъан тизип, ханчарыны уьй янына. Яшланы игрушкасы деген бар, сен оланы тизип, абурлап салсанг, биле этип, сен шону гюнагьгъа гиресен. Олар Пайхаммар шу затдан гери ургъан да, къардашым. Меники эс тапдырмакъ, дагъы да алагъа сорап да къара, мен шулай эшитген эдим деп, я, сагъа умничать этесен деп айтмасын учун, я, Ильяс, гьали сен къалдынг, муна бар затынг тегиш яма. Сени уьюнгде бар зат тегиш болуп битдими гьали деп айтмасын учун, олар шулай эшитген эдим, ярамай деп айтып, яраймы дагъы деп сорав къайда да айтасан. Сен охугъан адам тюгюлмюсен? Шулай эшитгенде шогъар эс тапдыр. Шо ерде Аллагь сюеген бир зат этдинг. Шо мажлисни баракаты да бола, иншаллагь. Бир-бир адамлар бола. Гьали энни шу ерде де динни затын сёйлемесенг ярамай. Бир гюн яшав, бир гюн дин. Шолай яшама тарыкъ адам. Бар да ерде динни сугъуп турагъан зат тюгюл. Валлагьи, бир ерде де динни къошмасанг, шо къутсузлукъ. Бар да ерде дин. Сатамысан да, аламысан да, грамм-граммына ерли, весаларынг да тюз болма герек, алдатма ярамайсан, англаймысан? Турция буса Турциядан гелгенни, Китай буса Китайдан гелгенни. Валлагьи, гьарам. Динсиз яшав ёкъ. Динсиз яшав болуп болмай. Бар да ер динибиз. Бар да дюньяда этеген затыбыз динибизни тюзленмек учун. Бар да дюньяда этеген затыбыз динибизни тюзленмек. Дининг тюзленмей буса, не болду? Капирлени яшавуна ошады инсан. Гьали Пайхаммар бу дуаны охуй дегенде, Пайхаммар да гюнагьлар эте деген зат эсине геле алмай ярамай адамны. Пайхаммар да гюнагьлар этедими экен? Гьар заман охуп муну. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге уьлгю, умматына пример болгъан. Оьзю кёп гюнагьлар этеген саялы тюгюл бу. Нечик де Аллагьгъа шюкюрсюн этип, умматгъа етишдирмек учун гёргенлер, я, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам къоймай айта буса, бир де хатагъа тюшмейген, гюнагьгъа тюшмейген, бизге шуну къоюп къойма яраймы дагъы? Валлагьи, ярамай. Аллагьу Таала барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Эшитген дуаларыбыз шунда болсун, ятагъанда болсун, тургъанда болсун, машинге мингенде болсун, къайда баргъанда да дуаларыбызда шулай яхшы дуаланы унутмай, оьзюбюз де билип, башгъалагъа да уьйретмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Аллагьу Таала адамны бойнуна салмагъан оьзю гюч етеген зат тюгюл эсе. Бизин болагъан затыбыз муна гьана айтып, англатып. Сиз де шулай айтып, англатып, бирев-биревден. Аллагь рази болсун бизге бугюн гелип мунаны етишдиргенине. Сизге де Аллагь рази болсун бугюн мунда гелгенге. Магъа да Аллагь рази болсун сизге муну етишдирген. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.